Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej nyiam nyiam tsheb, yog li ntawd hnub no kuv yuav los qhia tsib yam tsheb uas muaj zog thiab ceev tshaj plaws thiab kim tshaj plaws nyob rau hauv qab ntuj no rau nej tau paub hais tias yog yam tsheb dab tsi thiab zoo li cas, nws muaj lub npe hu li cas no na ib tsoom phooj ywg. Yog li ntawd lub thib ib ntawm no nws muaj lub npe hais tias Bugatti Veyron no, nws yog ib lub tsheb uas nws khiav ceev tshaj plaws. Nws xam maj khiav tau 410 kilomev phais naws li ib xuab moos. Nws yog ib lub tsheb uas muaj 16 xuj los yog hais tias muaj 16 poom. Nws tuaj yeem lees ntawm 0 mus txog li 100 phais naws li 0.6 vib nas this xwb. Lub tsheb no nws tus nqi yog 2.3 lab dollar xa has las los yog hais tias 2.3 lab dollar. Yog li ntawd lub tsheb no yog ib lub zoo nkauj thiab nws muaj zog thiab zoo tshaj plaws nyob rau qab ntuj no. Lawv thiaj li muab lub tsheb no coj los tso rau ntawm zeeg thib tsib. Yog li ntawd peb sib cog los mloog lub tsheb zeeg thib plaub seb nws ho yuav zoo npaum li cas. Lub zeeg thib plaub ntawm no kuj muaj lub npe hais tias Bugatti Chiron no, nws kuj yog tsim tawm los ntawm lub npaus lis xas los yog lub tuam txhab Bugatti thiab xwb. Tab sis nws kuj yog ib lub tsheb uas zoo dua lub zeeg thib tsib puas tas los lawm. Nws tuaj yeem khiav tau 420 kilomev toj li ib xuab moos. Nws muaj zog yog 1500 lawm lub zog. Thiab lub tsheb no nws tus nqi yog 3 lab dollar xa has las los yog hais tias 3 lab dollar. Yog li ntawd lub tsheb no kuj yog ib lub uas zoo thiab muaj zog tshaj plaws lawv thiaj li muab tso rau ntawm zeeg thib plaub. Ho lub zeeg thib peb ntawm no kuj yog ib lub zoo tshaj plaws li thiab, nws muaj lub npe hais tias Hennessy Venom GT no yog. Nws yog ib lub tsheb uas zoo nkauj thiab yog ib lub tsheb uas muaj zog thiab zoo tshaj plaws, nws tuaj yeem khiav tau yog 435 kilomev toj ib xuab moos, thiab nws lees 0 mus txog 300 phais naws li 4.5 vib nas this xwb. Yog li lub tsheb no yog ib lub uas kim thiab zoo nkauj muaj zog tshaj plaws. Lub npaus lis xas los yog lub tuam txhab no nws tsim tau 29 lub thuaj nyob rau hauv ntiaj teb no, lawv tsuas yog muaj 29 lub xwb. Yog li ntawd lub tsheb no tus nqi yog 6 xees dollar los yog hais tias 6 xees dollar xa has las. Yog li ntawd peb ho los mus saib lub zeeg ob no seb nws ho zoo npaum li cas thiab no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ho lub zeeg ob ntawm no kuj yog ib lub kim thiab zoo nkauj thiab muaj zog tshaj plaws li. Kuv kuj nyeem tsis tshua tau lub ntawm no thiab ces nej mam ho los saib lub npe tsheb ntawm no yog ib lub tsheb uas zoo nkauj thiab kim tshaj plaws nyob rau qab ntuj no thiab. Nws tuaj yeem khiav tau li 440 kilomev toj li ib xuab moos. Lub tsheb no lawv ua tag nrho nws muaj yog 30 lub nyob rau hauv ntiaj teb no xwb. Nws tus nqi yog 2 lab dollar xa has las. Nws yog ib lub tsheb uas muaj zog thiab zoo tshaj plaws nyob rau qab ntuj no lawv thiaj li muab tso los mus rau zeeg ob. Yog li ntawd peb ho los saib lub zeeg thib ib no seb nws ho yuav zoo nkauj thiab nws ho yuav khiav ceev thiab nws ho yuav muaj zog npaum li cas. Lub nyob rau zeeg ib ntawm no kuj yog lub tuam txhab Hennessy Venom F3 no yog, yog ib lub npaus lis xas uas twb tau tsim ib lub tsheb nyob sab saud los lawm thiab. Lub tsheb no yog ib lub zoo nkauj thiab khiav ceev muaj zog tshaj plaws li. Nws tuaj yeem khiav tau li 484 kilomev toj xuab moos, thiab nws lees ntawm 0 mus txog 300 phais naws li 10 vib nas this xwb. Yog li lub tsheb no lawv tsim 24 lub thuaj nyob rau hauv lub qab ntuj no, tus nqi yog 1.6 lab dollar xa has las. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog nej leej twg ho nyiam raug tsheb thiab no, ho mus txhawb nqa thiab tiv tas mus kos subscribe rau kuv thiab, es kuv yuav muab cov tsheb zoo zoo nkauj thiab kim kim coj los rau peb pom hais tias nws lub ntsej muag zoo li cas thiab nws ho yuav muaj zog npaum li cas. Peb mam sib ntsib dua.